Vondoag sent wie bie Aposteljeschicht Numma 10. Vondoag woa wie Kapitel 2, Varsch 16 un wieda läsen. Un weet jie, ekj well bloos sajen, vondoag, wan wie reed sent, woa wie mea soo woaren aus Jesus, un wie woaren veendat woaren. Daut es mien Velangen un daut es mien Vetruen. Un daut es mien Gloowen, waut ekj daut jleewen doo. Daut es wuarom ekj dit doo. Dit woat een Unjascheet moaken en dis Ieedbaul. Amen? Okay, wie haben Varsch 16, dit sajcht, dit es oba daut, waut von de Profeet Joel rät. Okay, von waut rät hee? Dit, waut wie hia wieda woaren läsen. Dit wia em Oolen Testament aul jeprofezeit, waut dit woat passieren. Un dit es waut nu passieren deit. Okay, dan sajcht et dit, Gott sajcht, daut woat en de latste Tiet passieren, daut ekj mienen Jeist äwa aule Menschen jeeten woa. Wanea es de latste Tiet? De latste Tiet fangt aun, wan Jesus hia aum Kjriez daut betolen deed. Doa fangt de latste Tiet aun. Ea wisten de Menschen dan noch, doa wudd Messias komen, ea de Welt wudd to Enj sennen. Oba nu, wan Jesus hia wia jekomen, haud aules betolt, nu es daut betolt. Nu es daut betolt, soo waut du un ekj kjennen jerat woaren, nu es daut betolt, soo waut du un ekj kjennen daut eewje Läwen haben. Soo nu fangt de latste Tiet aun. Soo, nu wia de latste Tiet aunjefongen, dit es waut doa passieren deed. Daut sajcht, un daut ekj mienen Jeist äwa aule Menschen jeeten woa, june Säns un Dajchta woaren profeetisch räden. Waut hee sajcht, hee woat dän Jeist äwa aulem jeeten. Un kjlien bät wieda, wua wie daut läsen, dee woat äwa dee jeeten, waut am leewen doonen. Un oba, dan sajcht et dit, june Säns un Dajchta woaren profeetisch räden. Wuarom sajcht hee hia Säns un Dajchta? Un ekj jleew, daut woat sea emma to de Juden un aulawäajen woaren de Frues emma sea to Sied jeschowen un sea to Sied jestalt un sea jesajcht, met an wia et sea weinich. Waut see doa hauden, even bie Tempel hauden see dree Hocka, wua Menschen bennen wieren. De ieeschte wieren de Mana, de tweede wieren de Frues un de dredde wieren de Jrieechen. Soo aus du un ekj aun sent, wie sent nich Juden. Soo, daut wia et wia, dee deeden nich to Sied schuwen, dee wieren nich soo väl wieet. Un hia sajcht hee, oba Säns un Dajchta woaren profeetisch räden. Dan woascht du sajen, waut meent profeetisch räden? Mie aun von een kjlien bät to sajen, waut profeetisch räden meent. Profeetisch räden, daut es, wan somewhere waut sajen deit, waut en de Tookunft woat passieren. Un waut eent es, waut mie sea interessaunt es, dee sajcht nich bloos, waut en de Tookunft woat passieren, oba dee sajcht die, waut met die passieet aul es, ea dee die jekjant haft. Okay, dan woascht du sajen, well, daut es kjeen Woasaja. Wie haben väl von Woasaja jehieet. Ekj weet, wan ekj een kjliena Jung wia, dan säden see noch mol, daut es een Mensch wia en de Staut jefoaren un somewhere wia dän hinjaraun, haud dän sienen Nomen jewist un aules. Dee haud sikj soo bettalich sea jegrult, haud sikj best doot jegrult, dee haud nich jewist, waut doa aunjinkj. Daut wia een Woasaja jewast. Un nu wia mie emma sea Angst fa een Woasaja, weet jie. Oba emma wada mott wie aun denkjen, wan de beese Fient waut haft, daut haft hee sikj von Gott jestolen. Daut kjemt von Himmel, daut haft hee sikj von Gott jestolen. Oba hee dreit daut emma om, fa waut sien Kjennichrikj woat jebut woaren. Soo, wan von een beese Fient een Woasaja es, woo väl mea saul fa Gott sennen? Krakjt soo es et met Spell. Wan et fa een beese Fient Spell es, woo väl mea saul fa Gott sennen? Aules, waut Gott haft jedonen, hee mott jedocht, Kjast haben, daut kjemt von Christen häa. Een wittet Kjleet kjemt von Christen häa. Daut haft de beese Fient sikj jestolen un nu deit de Welt daut fa een beeset Läwen, beese Kjast utreeden un aule Dinja. Daut deit de beese Fient. Soo, ekj well bloos sajen, emma wada, waut Gott jedonen haft, waut Goodet es, daut deit de beese Fient proowen to nuscht to moaken. Soo, jeprofezeit, daut meent, dee deit somewhat äwa die räden. Weet jie, wie hauden, daut wia to Joa, opp eenen Dach säd de Heilje Jeist to mie: "John, daut es Tiet, waut du fausten un bäden deist." Dan säd ekj, onen daut sajen, ekj säd: "Somewhat well Gott en ons Läwen doonen, un daut es Tiet, waut wie fausten un bäden doonen." Dan säd eena: "Okay, soo wie uk," daut wie fa dree Doag, waut wie jefaust un jebät hauden, wie wisten nich, waut doa aunjinkj. Oba de dredde Dach opp eemol haud wie een Mensch bie ons aum Desch sitten, waut ekj noch nirjens ea jekjant haud en mien Läwen. Dee saut bie ons aum Desch. Un opp eemol haustich, dan funk dee aun to räden, daut wia een Prädja. Un dee wia von Mexiko no Kanada jekomen. Un nu wia dee doa en Kanada bie ons, dan funk dee aun to räden, waut wie aul derchjegonen wieren, woo wie met Menschen jehaundelt hauden, waut Gott fa onse Tookunft haud. Un aul daut, un weet jie waut, un daut stemd nich 90%, daut stemd 100%, woo daut en ons Läwen wia aunjegonen. Weet jie, daut es jeprofezeit, dee deed profeetisch räden äwa ons Läwen. Dee säd, waut doa wudd passieren, un dee säd, woo wie wieren derchjegonen en ons Läwen. Soo, wie weeten dan, dit kjemt von Gott. Un dan kjenn wie verwoats gonen. Soo, een Profeet, dee woat die sajen, woo daut steit. Un hab nich Angst, wan somebody to die sajen, dit es waut doa passieren woat, wan hee von Gott kjemt. Soo, wie woaren daut kloa haben. Okay, dit well ekj sajen, Mana un Frues. Frues haben äwa mie uk jeprofezeit. Un weet jie, daut es sea, sea wichtich, waut wie doa loten doonen. De Bibel sajcht daut. Un wan eene Fru deit profeetisch räden, dan deit äa Mul opmoaken. Daut es dan nich stell. Soo, bloos waut daut weeten doonen. Un wie woaren morjen wieda gonen. Hia es een Deel mea. Oba ekj docht, vondoag woa wie een kjlien bät äwa Profeeten räden. Un dan morjen woa wie äwa Visionen räden. Un dan es daut je wieda, om to seenen, waut Gott noch wieda woat sajen. Gott es Säajen un dan hia wie ons morjen.